อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมอับดุลกฟารวาซีประธานของการค้าไทยปากีสถานผมวางแผนว่าปีหน้าจะจัดงานเซมินาร์อยู่ประเทศไทยแล้วก็เชิญนักธุรกิจปากีสถานแล้วก็เชิญชาวไทยพี่น้องไทยร่วมกันจัดงานจะได้รู้จักกันเพิ่มจะได้เข้าใจว่าจะส่งอะไรมั่งแล้วก็นำเข้านำออกอะไรมั่งครับปีหน้านี้ระหว่างสองประเทศไทยแลนด์กับปากีสถานจะเตรียมสัญญา FDA เรียบร้อยแล้วจะคิดว่าสำเร็จปีหน้าครับหลังจากนั้นคิดว่าระหว่างสองประเทศนี้สินค้านี้ส่งออกได้นำเข้านำออกจำนวนเยอะที่สุดครับช่วงโควิดนี่ถ้าถามจริงๆทำอะไรก็ทำไม่ได้เลยส่งออกนำเข้านำออกลำบากเกี่ยวกันส่งออกคาร์โก้ราคาขึ้นเลยครับแพงมากแพง4 เท่าเลยจาก1,000 เหรียญ 2,000 เหรียญเป็น 8,000 9,000 เหรียญเป็นลำบากจะคิดว่าปีหน้าถ้าปัดประเทศแล้วทุกอย่างปกติอาจจะราคาน้อยลงครับตอนนั้นอาจจะทำงานได้เยอะที่สุดครับช่วงโควิดปากีสถานต้องการสินค้าฮาลาลเยอะที่สุดจากประเทศไทยประเทศปากีประชากรก็200 กว่าเยอะมากเขาก็อยากได้ของฮาลาลจากไทยหลายๆอย่างครับแต่ตอนนี้พี่น้องชาวไทยมุสลิมเราเนี่ยกำลังส่งปากีจำนวนเยอะที่สุดครับถ้าใครอยากส่งติดต่อขอการค้าได้ครับติดต่อสถานทูตปากีก็ได้ครับจะได้รู้ว่าทำอะไรมั่งครับเดี๋ยวแนะนำให้ครับพี่น้องครับพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวปากีสถานอยู่ในไทยต่อไปจะให้ทำงานร่วมกันประเทศไทยประเทศดีที่สุดแล้วก็คนไทยอาจจะเป็นคนพุทธพี่น้องพุทธคริสต์อิสลามทุกคนร่วมกันทำงานกันได้ประเทศไทยนี่เร่งศาสนาไม่ได้มีปัญหาอะไรครับนี่มันทุกคนมีใจกว้างครับแล้วก็ถ้าพี่น้องชาวปากีสถานอยู่ในไทยถ้าเขามีอะไรติดต่ออาจจะชาวไทยติดต่อขอการค้าได้ครับดีใจด้วยใครมาติดต่อเราก็แนะนำให้ดีครับว่าจะทำอะไรได้ครับ Yeah, my name is Abdullah Ahmad Bakhrani. I'm doing here gems stone business to Chantapuri and Bangkok. And long time I'm come here, so we are feel very good, inshallah. Thai Muslim society here very good. So I provide a bridge to TPC and Thai Muslim society to connection to Pakistan. I give them connection for Pakistan and give to Pakistan Thai business connection. So we are doing business, inshallah. We do import and export together, inshallah. Thai people very nice, polite, and we do business together since 35 years. We are together in Chantapuri also. So we feel good, inshallah. We hope do very good more, inshallah. We provide them bridge to people of Thai Muslim to go to Pakistan and take religion education there because there are many schools there and good education, religion education is good there. So we provide them bridge to go there. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Asif Majid and I am the Secretary General of Thai-Pakistan Chamber of Commerce. And I've been serving since last 2 years as a Secretary General of Thai-Pakistan Chamber of Commerce and staying in Thailand since last 15 years.
Actually, the quality of life between Pakistan and Thailand, right? The Muslims. Muslims normally Thailand and Pakistan have the same quality of life, and when they practice the religion, when they practice the values. I compare as the same. They have the same the quality of life, and since I'm here in Thailand, I learn many things from Thai Muslims as well, which I never practiced in Pakistan because of my childhood. So I think it's the same. Yeah, actually, especially during this pandemic period, all the businesses are affected too much. So Thai and Pakistan government, they need to provide more assistance, more help to the business community, to the Thailand, the Pakistan. As my president, Mr. Abdul Ghaffar Warsi, mentioned that the government of Pakistan and the Thai government, they are trying to sign the FTA, free trade agreement. So it's also benefit from the both governments. So as it will be signed, of course, the both nations will get the benefits for the business and come more close and will have more business, inshallah. Actually, it's a good experience. It's really good experience. Most of my workers, my employees are Buddhists. I have experience to work with the Thai Muslims as well. I have experience to work with the Christian peoples as well. But I found them all they are very good when it comes to business, when it comes to dealing about the business or working with me. They are very honest. I found them very honest, and it's good experience actually.